Hoy quiero enseñarte un encuentro muy especial. Entre la espesura del bosque, una madre y su cría se acercaron a alimentarse. La madre no deja de estar alerta a cada sonido y olor, y la pequeña no se separa de ella, siguiéndola en cada movimiento. El resto del grupo también participa en esa vigilancia, y aunque la pequeña debe de aprender lo más rápido posible, aún sigue conservando toda su ternura. Un vínculo precioso lleno de enseñanzas, y para mí, como siempre, un regalo poder presenciarlo.